Nagpadangat hin panawagan ha publiko ngan ha mga natatangdan nga ahensya han gobyerno an pipira nga mga tricycle driver kasumpay han padayon nga pag-umento han presyo han produkto petrolyo dinhi ha Borongan City. Sumala ha mga driver, hira an lugi hini nga sitwasyon tungod kay habubo la gihapon an pamasahe bisan pa man kon nag-umento na an presyo han gasolina. Apektado gihapon hini an ira pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan para ha ira pamilya. Pagkataas hit presyo hit gasolina, mga kaplitan da man nataas. Sanglit, kulang na an kuan para hit pamilya. Paano pa yung pang-boundary? Kasi mahal yung boundary. Magkano na lang kikitain namin kung makadalawa, tatlong biyahe lang kami. Tungod hini, nanawagan an mga tricycle driver nga magkaada na naman hin pag-umento ha pamasahe, sugad man nga maghatag an gobyerno hin fuel subsidy para ha ira sektor. Paano pa yung pang-boundary? Kasi mahal yung boundary. Magkano na lang kikitain namin kung makadalawa, tatlong biyahe lang kami. Ngani, naghatag na daw an ira organisasyon hin request nga mahimo nga 15 pesos an minimum nga pamasahe dinhi ha sulod han syudad. Ha pagkayana, ginhuhulat pa daw nira an baton han city government kasumpay han ira hangyo. Naglalaom gihapon an mga driver nga mababaton han lokal nga gobyerno an ira panawagan para makabulig ha ira panginabuhi ha kaluyo han padayon nga pag-umento han presyo han gasolina. Tikang ha syudad hit Borongan, Aubrey Caraga, Eastern Samar News Service.